Poila wo tini sal noi ni chini plenary session, oro bo ang poila bo sobse khakchangmo hambai ma ri ou chini bubagra no, hambai ma ri ou chini state ni MLA, LOP sir Animesh Debbarma no, hambai ma ri ou chini party president sir BK Rangkhal, chini ADC ni CEM sir Purna Chandra Jamatia, joto MLA, EM, MDC, YTF, TWF and intellectual person, nang ni buskang wo the the ni jora lari naima panda maimo ni bo panda bari khakchangma tong. Chini plenary session aini topic ong ha chung brekhe thangha khe tongnai. Tobe aini speech suru ni skang ang bubagra no abedan khe ou, bodei khe plenary session chini South Tripura wo pho khe ni thoi ya chini bubagra no abedan khe ou. Kaje chini South Tripura wo je thangsa ni mari yo tongnai, je tini Tipra Motha khe ye tongnai takhu rao, ang nijei MDC yo bo contest khe ha, MLA yo bo contest khe ha, chini aro success khe mai ya. Na abo chini leadership ni durbol, na chung public no mchiri mai ya, na chini mikong bara no chung interest ri mai ya. Abo no chini suggestion and circular alada khe mani baoh panda chini South Tripura pho plenary session bodei khe snam khe hamnai. Tini yo chung gbangma kau no khna ha, thaichu jesi kutoi ong phano chini ni soman tui mai ya. Thaichu phano him di, thaiphlung phano ongthou, jesuh jat kaham thaichu kutoi phano chá di, abo chini ni soman tui ya. Aini buskang je kau sai thanngnai, boro je important, boro je asuh kau khnathok sai thanng kha, abo bai baksa ang khnathok ri sai mai ya phano ong mano. Hai phano tini chung ma sa sinai, tini je thangsa nangmani jora wo se chung je kuno vote prochar, misil, meeting yo, sudu political ni kau no chung adjust khe ou, jati tei dopha ni kau no chung adjust khe mai ya. Tini chini Tipra Motha ni udyoge je chini future ba chini next generation no chini safeguard khe mani baoh panda chung Greater Tipraland demand khe ou. Tini chini Greater Tipraland ni issue khemo bai chini sara Tripura Rajya Assembly yo batai ye chini MLA 13 jon tini yo chini Tripura Rajya ni Assembly yo bahcha ye kau satma jora mai ya takhu rao. Tini abo zaga wo ang ma uaingsouh ou, nung je kuno samung tang ni khe abo da sobse gbu nai nangnai. Nini da otirokto bu tong hing khe abo no tma hing nai? Ispat gbang. Da bisi bumo no khe ispat gbang de hing. Tini yo chung chini Greater Tipraland mai mani baoh panda wo je 13 jon MLA maimo, abo ha mosto ispat gbang MLA. Kuno somoi yo chung nuh ya khou je assembly ni bsing yo, emonki table yo ka ye porjonto bang chini Greater Tipraland demand no pick up la ye, abo nini aini demand ni baoh panda wo chini MLA sahab sung asuh khe demand khe ou. Abo je bang table sahka wo ka ye, saha mani je bang no suspend khe yagmo ma, Abo boro ni maithai ni baoh panda wo ya. Abo tini ro phainai takhu mkhu, chini takhu kaham, chini hanao kaham, phaiyong kaham, jati kaham, nam bram baoh panda wo chini next generation no safe security khe mani baoh panda chini MLA sir sung protibad khe ou. Aro me chung chini MLA sir sung ni baoh panda yakpha jor khe waya khomai khe hamnai. Abo ni bising yo jara Tiprasa, BJP khenai rao, CPM Tiprasa khe ye tongnai rao, chini ha ni bubagra tini ni jora wo, soyong chini buskang wo bahcha ye, chini je past ni history no nai ye, chini future wo drao mani obosta hamya, abo no tui ye tini chung no Greater Tipraland ni demand bai, chini Tiprasa no chung yo ma hing samung tangmo ni bsing yo, kichu kichu MLA minister rao abo no support khe ya. Tini chung no alada alada khe ye, chung no divided and rule system, abo policy bai chung no through the political right dei, tini chung no thong tei o takhu rao. Chini ADC, tini yo chini Tipra Motha maha khe government chala ou. Chini Tripura rajyo wo 13 jona MLA bo se first time. Jokhon Tipra Motha ni 13 jona MLA Bidhan Sabha wo ha, rajyo sorkar ni kha bo dom dom khe kri ha takhu rao. Abo krimo ni karon no taoh wo Tiprasa rao joto thangha ong thanng nai. Brao ni je Greater Tipraland demand khemo fulfill ong nai. Tiprasa ni existence and survival abo fulfill ong nai. Abo no uaingsouh sao ye jara ruling government no tongnai rao, chini Tiprasa no divided and rule system taoh wo implement khe tong ou takhu rao. Chung chini nang nai, tini yo chung gbangma kahini khna ha. Salnoi saltham skang wo chini je assembly ni bsing yo Bru ba Reang dopha rao ni, boro ni basa alada swikriti nang nai. Last 25 bosor wo na Reang ni minister kroi, na Reang ni MP kroi, na Reang ni MLA kroi, himba 25 bosor wo kunu MLA, kunu MP, kunu minister abo dei khe demand khe ya. Mami khe, aphuh wo opposition party ni je chini Tiprasa ni MLA rao asuh strong opposition khe mai yamo ni karon no boro kri ya. Tini yo chini opposition leader rao bono krimo ni karon no tini chung no aste aste khe chung bai chung no alada alada khe phehlai ri te. Tini chini Santir Bazar ni MLA ata Pramod Reang, Reang ni kau no tui ye, je Reang language chung pho Tripura rajyo wo chalao nai ye je demand khemo. Obviously no demand khe mai ou. Abo songbidhan ni right, abo constitutional ni right, jan jani basa, jan jani society no buskang wo tuisama ni demand le khe mai ou. Abo ni kuno chung no mana pho khe ya, khe di, as a MLA hisabe wo. Kintu pa kau no political wo tuina haing khe, chini dopha wo hamya ong nai. Aboro kma kau sa, Tipra Motha le Kaubru no demand no support khe ya, Tipra Motha Uttor Tripura phaiga thu. Ei Tipra Motha ni MLA South Tripura wo phaiga thu. Abo dei khe ma sentiment, abo dei khe ma word bai tini jora wo chung tong haing khe takhu rao, chini buskang ni hing panda chaya nai takhu rao. Khe di nung demand, arpho je nung uaingsouh ye khe di. Taoh wo chini Greater Tipraland ni mai haing khe nung Pramod Reang pho thanng nai, nung Sukla Charan pho thanng nai. Abo dei ma zaga wo se tini chung bai chung no phehlai ri ma khe ou. Takhu rao, ang nang joto khna ye tongnai rao no kabo ou. Taoh ni jora wo, at least, chung thangha khe tongma ni jora. Tini yo chung skang skang phuh wo, kau borok demand khe phuh wo, chini Reang ni leader, like Gourishankar Reang, Drao Kumar Reang, bang pho se kau brouh demand khe ou. Kma ni karon, chini stage wo Kaubrouh demand khe ye, Kaubrouh language no ma khe nai hing ye. Hing khe tini yo jodi Greater Tipraland mai ha hing khe, chini Debbarma takhu rao pho Reang kau ni bai ye dabi khe nai, chini Greater Tipraland mai ha hing khe Jamatia takhu rao pho Reang no support khe nai, himba taoh wo sang bai sang khe le chung mai ya takhu rao. Nono Reang ni demand ta khe di hing ya, khe di. Himba chini maithai taoh wo sampha wo souh ye tong ou, joto thangha khe ye chini Greater Tipraland no skang fulfill khe gana takhu rao. Chini Greater Tipraland mai ha hing khe, nung Chakma ni pho mai nai, Reang pho mai nai, Debbarma pho mai nai, Molsom pho no mai nai, nini society ni demand nung khe di. Mami khe abo zaga wo chini Sambula Chakma saheb, bung bo saphi ha, Chakma Territorial Council লাগবে, আপনাকে দিয়ে দেওয়া হবে, তবে Greater Tipraland আগে পাইতে হবে। Chini, chung sai mano, abo chini Tripura rajyo ni sobse party kotor ha Tipra Motha. Na BJP chini, na chung bai challenge khe mai ou CPM, na Congress chung bai challenge khe mai ou, taoh wo chini je sense, taoh wo je chini sentiment, chini je second generation ni baoh panda samung tang wo je Tipra Motha, abo Tipra Motha no kri ye taoh wo BJP rao chal khe ou, je borao nono TTC ri nai, nono Chakma Territorial Council ri nai, ei Reang basa lelo hing sa nai. Reang basa lelo hing sa thing yo, ang tre bisi kauklo sa ya pho no taoh sisa. Chini Pramod saheb, je Kaubru ni tui ye demand khemo, onek prochar ha. Sara Tripura ni chini Reang rao. Ang pho Reang dopha no belong khe ou. But ang Reang hing pho no, Reang no support khe ou, tobe jeta bul abo no bul ma hing ou. Buktui zaga wo allegation tong. Chini opposition leader, sir, Honorable Sir Animesh Debbarma, ata Pramod Reang jokhon assembly yo sa ha, chini opposition leader to abo no kuno mana khe ya. Jodi se nini maithai tong khe to maitho, government no se request khe ou je bo no nai ye kaham ma khe mchi ye ri nung thou. Chini Honorable Sir to abo no kuno mana khe ya. Abo no taoh wo bsing bsing yo BJP ni leader rao emon rumor khe tong ou, Tipra Motha rao le Kaubru no support khe ya. Nrao kha de khathoi? Nrao kha de khathoi? Khathoi ya. Amo ye chung ta kri di. Keha example sanai ang. Jokhon chini Shukla saheb, chini Honorable MLA Sir Ranjit Debbarma no sa ou ang nai tong ou. আমরা তো 14 বছর পার্টি করেছি, আপনি 2 বছর, 14 বছর হলে আপনি তো বন্ধ হইয়া যাইবো গা, hing sa ou. Bini Bangla bo ang khna tong ta. আপনি তো 2 বছর পার্টি করছে, আমার মতন 14 বছর করলে আপনি তো surrender দিয়া যাইবো গা, hing sa ou. Shukla saheb, Honorable Minister saheb, nung le o town no berai se rajniti khai ou 14 bosor. Chini Sir Ranjit Debbarma, tini bolong wo chaya oi 14 bosor slái tui ye gure jak. Tiprasa ni bagoi nung hai fan ni tola wo tongoi tini bung demand khaimo ni ya. Tini nung hai kami kami wo thanngoi rang khangoi, dopha ni kau saoi tang ya oi, waisa khe bo Tripura state no lanai hing sa ou, waisa khe bo Greater Tipraland demand, waisa khe bo Congress no support khai, tini BJP ni dalal khai nung tini minister maimo bai. Bai khe ni bung nung bai khe chini Honorable Ranjit sir no hai saphi mai. Nini quality and Honorable sir chini bo bai quality onek different tong, abo bagoi ang bisi kok sana nang ya. Abo bagoi ang tei bisi kok sana nang ya. Tini yo chung uaingsouhna nangnai kaisa kok tong ou. Chung wak de palao nogo, wak pala khana ble. Wak pala te pala te abo wak ni boyos 3 bochor kai thanng kha. Buji kha? O wak 3 bochor ka kha hing khe no bsa kotor ong thanng kha hai se. Hing khe bono chári te gundok pai chári te chári te nokphang ni bo rang poicha kwrwi kha. Ekdin no hing khe abo wak uansuk kha phu. O duniya wo raja hingjagma le ang no raja ong kha na hing uansuk pho abo wo. Karon bo tangna nang ya, paina nang ya, rang nang ya, kisa bwsak lore, hing khe no mai se ktar no chári jago. Jokhon bono satong wo khajagoi tongo, abo satong phuru bo bo sa ou, kisa hing pung kheno sakhla wo tilang jago. Hai ya de? Abo ni bagwi o mala bo uansuk pho, ang no raja ong khana o ha wo hinwi. Khe jokhon 3 bochor kaui thang kha abo wak ni boyos, nokphang ni bo rang poicha kwrwi kha, rang nangwi tong kha, salsa to bo wak no ma phal sinai. Hing khe jokhon abo wak phalna phuru bepari rao phai kha ta, aphuru khe mala mokol kwchak khe hai khe nai tong phu. Age to o nokphang simi sa no mai chári bla, tini boro ni khorok ni khorok tham phai kha sa. Hing khe aphuru hing khe no a wak no phaljak kha ta. Wak phaljak kha hing khe wak no to phaljak khe tamo khainai ba buthar no tang khe bisinai bla na. Hing khe jokhon bono asuk tui kurmo nawi der khe bokhrouh wo tokjak kha. Aphuru khe tamo ong kha sa hing sai phu. Te phungsa roja phuru kha hing kha a, hing kha abo wak. Aphuru se bo wak uansukna rung ou, o, ang 3 bochor mungsa khaya oi je chámani. Abo kiphilna bagwi aini to rang poicha kwrwi. Ang bagwi no aini bahai no tan phanjak khana hing uansuk pha bo wak. Buji kha? Ekdin no BJP ni MLA minister rao mala hai buchi nai. Asuk kau sawi no ani kok ono pairi kha. Tipra Motha long live, Bubagra long live, Tiprasa long live. Hambai.